Hello, Sister Fatou Camara, Fatou Show, Fatou Papa Thione. Yow borom Gambia, man Wally Ballago Seck, maa ngi lay wish. I write everything. I write everything. Jali, n suutata ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Bitoo ɲiŋ felentiŋ. This how I want it. You get me? N taata jee ŋa a fo a ye, ŋa n koo dii, n naata. N baadiŋ, ŋa a je Fatou Camara, a ye kuu muta artistoolu doolu bulu, Broke fanaŋ ye kibaari kuliyaariŋ baa le jindi, niŋ a naata musique fannaa to, Jali Naya ye. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV, wo bee le kana. N baadiŋ, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ kotenke, n be a fo la moo wo moo, niŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo boriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe tu ka pare, ali ye a make sure ka a kata belendiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋ, ali ye a maa ka a press, i be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Broke, a ye kibaari saŋaririŋ baa le jindi Jali Naya ye, niŋ a naata denkiloo la fannaa to, i ka miŋ kumandi, jaatoo ye tee, jiyo ye sari. Broke ko, niŋ a niŋ Jali Naya ye ɲoo je, a be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a manoo te sumuyaa la niŋ fannaa jamaa. Bari wo kuwo be tandi la ali la niŋ video kono jaŋ ne, ŋa a tandi ali la ɲaameŋ fanaŋ, Fatou Camara, a ye kuu muta artistoolu doolu bulu, ŋa a je King of Kora be a kono, a fanaŋ ye happy birthday kibaaroo jindi Fatou Camara ye. Wally Seck miŋ keta Senegal la jali ŋaaraa baa doo ti, wo fanaŋ ye kibaaroo jindi Fatou Camara ye. Awa Gambia, wo fanaŋ ye kibaaroo jindi, n baadiŋolu. Mag pexe Yàlla dogal wasak du ma xañ. Fu nekk yaa ngi fay dugg di fa yàq sama der. N baadiŋolu, i ye a je janniŋ n be duŋ na kibaaroo to Awa Gambia miŋ jindi Fatou Camara ye, aniŋ Wally Seck, aniŋ King of Kora, i ye a je Awa Gambia la musico, a ka sele le, a maŋ tara jii kaŋ, n baadiŋolu. N maŋ naa musico la kuwo kacaa, bari niŋ i ye niŋ video juubee, n si a fo Awa Gambia ka miŋ kumandi, Munoo Cimandara, video niŋ seneyaata ɲaameŋ, a maŋ ke dumandiŋ ti, fansoolu gravitate a la faŋ, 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 aduŋ saayiŋ teŋ, a be new fansoolu le saba kaŋ naŋ Awa Gambia la kariyaa to, n baadiŋolu. Because niŋ i ye denkiloo niŋ juubee, denkiloo niŋ kummaayaata le, denkiloo seneyaata, recording fanaŋ niŋ i ye a fannaa juubee i be a je la ko kummaayaa be jee, ɲaato taa be jee. Awa Gambia, comme like niŋ i ye Gambia juubee saayiŋ teŋ, fannaa jamaa be gravitate kaŋ Awa Gambia la le, Senegal niŋ duniyaa fannaa jamaa. I ye a je n maŋ naa Awa Gambia la musico kacaa, bari waati doo, i ka kuu doolu tandi kuu doolu le kamma, bayiŋ niŋ i ye a je moo be kuwo ke kaŋ, komi n ka wo tandi ali la ɲaameŋ waati wo waati, niŋ dindiŋo be a kata kaŋ, pour ka encourage wo le ka kummaa. A ka positive musico le ke, Awa Gambia kuu kiliŋ ye a la musico diyaa fannaa jamaa ye, hani nte kundiŋo faŋ, a buka a faŋ expose, meŋ keta a la ŋayiboo ti. Natural talent a ka wo le tandi. Man fu ma fël dafay gën nice. Mënoo ci dara kon cool waay. Bu ñuy xëccoo wurus xam naa ku yor ngalam doo xëccoo. Ana Fatou Camara su may waja sew lay àndal. Wuy dama la, wuy dama la, dama la bëgg. Ana Fatou Camara su may waja sew lay àndal. Happy birthday Fatou Camara, borom Fatou Network, suñu yaay, suñu xarit, suñu lépp. Yaay Ali Wali, di la wish happy birthday. Dundal ba say may di baawaan, dundal, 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 fekkee ko at yu bëri bëri with more blessings, love, peace. Thank you so much. We love you so much. N baadiŋolu, wo le keta kibaaroo ti Awa Gambia miŋ jindi, King of Kora fanaŋ ye a jindi le. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Fatou Camara. Happy birthday to you. I ni baara, Fatou Camara. Sabungana Camara. Ala ma sajo jama la fale. Aha. Heroes Award Marima o. Fatou Network Marima. I ni baara Sabungana Camara. Thank you, Daliba. Fatou Camara Network. N baadiŋolu, wo le keta wuluwuluŋ juurariŋ kibaaroo ti, King of Kora ye miŋ jindi Fatou Camara ye, Wally Seck fanaŋ ye a jindi le. Hello, Sister Fatou Camara, Fatou Show, Fatou Papa Thione. Yow borom Gambia, man Wally Ballago Seck maa ngi lay wish happy birthday. Sa brother mi ngi lay ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, waaye di la wax bon anniversaire. I wish you the best, sister. Jaajëfati. Sijanga tey jambanta, basinga te ba jamba. Naya. Jali Naya is n na dookee le mu. I la dookee le mu. Yeah. But recently he fuck out. He fuck around. You understand? A fuck around le. Yeah, he fuck around. How did he fuck around? Yeah, because a ye n disappoint le, and I was like, n maŋ tara wo expect kaŋ from him. From him. You know? Get closer to the mic. Yeah. Kata naŋ mic. N maŋ tara wo expect kaŋ from him. Okay, artist jamaa le be ɲiŋ saatoo kono jaŋ. Sure. I ye a loŋ. Well, I have a project, you know, ŋa project doo le soto nuŋ. You know, I have a song, you know, n siita ŋa Gambia bee jiibee, ŋa a feel comme, okay, Jali Naya ate le fitta pour ka a use ɲiŋ soŋo ɲiŋ kono. Okay, because of a la voice. Because of the voice, i ye a loŋ. Ate, a la voice is good, you know, no lie, a la voice is good. But moo doolu fanaŋ be jee ne mennu ye a loŋ i la voice is good. Sure. But ate as young artist, as upcoming, ŋa a feel comme, okay, n dookee, niŋ ŋa a naati na ɲiŋ soŋo to, a si ke noo a be ke la plus le to him. Sure. The reason, n wulita, n taata, a maŋ ke n dammaa la faŋo taata. N taata jee niŋ n na manager. N baadiŋ, m bee le ye wo moyi ɲoo la, wo le keta Buroke ti, a ye kumakaŋ miŋ tandi Jali Naya la kuwo to. Janniŋ m be duŋ na wo kuwo kono, wo keta interview le ti miŋ tambita Buroke niŋ Master Fo teema miŋ keta 360 show ti. Wo kamma la Buroke ye kuu doolu tandi jee ka a tandi ko Jali Naya mu a la n dookee le ti, but recently a ye a buloo bula le, bayiri Buroke ye a je ko a ye denkiloo le kafu ɲoo ma, a lafita ka miŋ record, bari a ye a je ko Jali Naya a si wo le kafundi noo jee, baawo a la voice kamma niŋ fannaalu miŋ be dendiŋ wo la. Bari Jali Naya naata ka a disappoint aniŋ fannaa jamaa. Wo keta Buroke la kumakaŋ ne ti. Denkiloo miŋ na kuwo ye a saabu, wo le keta ɲiŋ denkiloo ti, n baadiŋolu. N baadiŋolu, wo le keta denkiloo ti, Jali Naya niŋ Buroke dunta ɲoo la miŋ na. N si a fo Buroke ko aniŋ Jali Naya dunta ɲoo la denkiloo miŋ na kuwo to, i ka denkiloo miŋ kumandi, Jaatoo ye tee. Niŋ i ye denkiloo ɲiŋ juubee, i bi naa a je la ko denkiloo ɲiŋ, cosaan denkiloo le mu. Denkiloo ɲiiɲaata baake, fansoolu jamaa be gravitate kaŋ denkiloo ɲiŋ na. N si a fo faŋ keta slogan ne ti fo ka pare, jaatoo ye tee, jiyo ye sara. Ŋa a je Jali Naya ye artist kuliyaariŋ baalu kafundi a faŋ ma, miŋ keta comedianolu ti, Kitaabu Fatiwolu, aniŋ jamaa wo jamaa. Wo kamma la, n maŋ naa diyaamu denkiloo ɲiŋ na kuwo to, n naata diyaamu kuwo miŋ na wo le mu Buroke ye kumakaŋ miŋ fo ko, Jali Naya, wo le ye a la denkiloo suuɲaa, i ka miŋ kumandi, Jaatoo ye tee. Wo kamma la, ali si ali la opinion fo, ali ye miŋ je wo kuwo to. I ye a je music o mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a serious ta le, wo kamma la niŋ i be kuu wo kuu ke la, i si a ke niŋ siloo la. N te kuma fo la jee miŋ boyita aniŋ miŋ maŋ boyi, bayiri kuwo niŋ duumoo bee maŋ finti foloo. This is the beat. Ate ɲanta feŋ wo feŋ fo la, ite ye wo bee safee le. I write everything. I write everything. Jali, n suutata ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, bitoo ɲiŋ felentiŋ. This is how I want it. You get me? N taata jee ŋa a fo a ye, ŋa n koo dii, n naata. Janniŋ n ka a kalamuta muŋ ne keta. Okay, i ye a tuwaabu le pour ate ye a rehearse, a ye understand. A la kuwolu ka, a ye a understand. Before ŋa realize muŋ ne keta, Jali Naya taata studio to, a ye sound ɲiŋ record, a maŋ feŋ fo n ye, a ye video ke, a maŋ feŋ fo n ye, a ye a fintindi just like that. You understand? A ye i la lyrics olu taa? My lyrics, exactly. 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 A ye a ke sound to? A ye a ke sound to. After, ŋa sound ɲiŋ toolaa project o meŋ na, a ye a la sound toolaa the same project. N baadiŋolu, m bee le ye wo je ɲoo la, wo le keta Buroke ti, a ye kumakaŋ miŋ jindi Jali Naya la kuwo to, a ko Jali Naya ye a la music o suuɲaa le, a ko a ye a suuɲaa ɲaameŋ, wo leŋ a ye denkiloo le kafu ɲoo ma, a taata jee, walla ate ye jeeroo ke, ko Jali Naya le be kummaa la ɲiŋ denkiloo kono, walla a si Jali Naya le kafundi noo ɲiŋ denkiloo kono. Jali Naya bota a koto, a ye denkiloo ɲiŋ record, a maŋ feŋ fo a ye, a ye video ke a la, a maŋ feŋ fo a ye. A ko bari niŋ a ye Jali Naya call, Jali Naya buka lafi pour ka kuwo negotiate, walla aniŋ fannaa meŋ dendiŋ wo la. Wo kamma la n te diyaamoo siyandi la jee koteke, ali si ali la opinion fo, ali ye miŋ je wo kuwo to, ali la jikoo fee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la baŋ, fo kuma ɲaŋ ke la, aniŋ fannaa jamaa. Bari komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, n te kuma fo la jee foloo, walla n te kuwo siyandi la jee, bayiri kuwo duumoo bee maŋ finti. Komi music o mu feŋ ne ti, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ kuwo dee dulaa, a serious ta le, aniŋ fannaa jamaa. Comme Bro K ye a fo ɲaameŋ, niŋ a be wo ɲaa le, a balafaa be wara la baake, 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 hani hadamadiŋyaa faŋ fannaa to. Bari komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, story wo story, walla n ka a tandi ali la ɲaameŋ, a ye two side le soto, walla three side, fannaa fula walla fannaa saba. Wo kamma la, fannaalu doolu be lamoyi la, miŋ keta jalinayaa la fannaa ti, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Komi bee ŋa ɲiŋ loŋ ɲaameŋ, i bee mu artistolu le ti miŋ ye a loŋ ko i dalita le ka i tewo siti. Bro K meeta musico kono le, a meeta a goorgoor kaŋ ne. Bro K ye a tandi ka a je ko jalinayaa mu a la ndoogiyo le ti. Wo kamma la, ŋa a moyi Bro K fannaa doo tandi ka a je ko, niŋ a niŋ jalinayaa benta, a be ke la kuu saŋariliŋ baa le ti teŋ niŋ teŋ. N be a fo la Bro K ko, a si kuwo ɲiŋ samba niŋ doomaŋ doomaŋ, kuwo le solve, a ɲanta solve la ɲaameŋ siloo kaŋ, baadiŋolu. Kayiroo kanoo fo fawo ŋa wo le soto le bii.